Qanoruna pingaaruteqartigisoq timersortartuulluni peqqinnartunik nerisaqarnissaq tamanna ilaatigut paasiniarlugu meeqqat assammik arsarlutik Nuummi børnekoppertinneqarneranni saqqummiisoq oqaluttuassaaq. Kiisalu Uummannamut Arctic Sportsimik unammersuartitsinissami aaqqissueqataasoq oqaloqatigiumaarparput. Aammattaaq aqarnermut tunngasumik inuit attaveqatigiittarfianni puiseerannguaq, tassa aqarneqartoq, ingerlaartinneqangaatsiarpoq, taassuminngalu aqaasoq oqaloqatigissavarput, aqaatinut sinnassaatinullu tunngasunik atuakkiortoq aamma pulaartorissallutigu. Illeq marlunngornermi aprilip 20-anni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut pulaartoraakka GSS-imi sungiusaaqataasartoq kiisalu meeqqat nerisassaannik tunngasunik peqqinnarnerusumik nerisassanik nerisaqarnissaq pillugu saqqummeeqataanikoq Emilie Sponheim. Kiisalu atuakkiortoq aqarnermut sinnassaatinullu tunngasunik. Tikilluangaarit. Qujanaq. Aamma illit Steen Jeppesen. Emilie, illit meeqqanut assigiinngitsunik peqqinnartunik nerisaqarnissamut tunngasunik saqqummeeqqammerput, qanoruna pingaaruteqartigisoq peqqinnartunik nerinissaq? Ulluinnarni peqqinnartunik nerinissaq pingaaruteqarpoq. Uani kisianni børnekop nalaani pingaartissimavarput meeqqat paasitissallugit ulluinnarni peqqinnartunik nerinissaq kisianni aamma unammisartuulluni, timersortartuulluni, nerisassat qanoq pingaartiginersut imannak paasillugu, ajoqusernnginnissaq, skadesforebyggende, taamani nerisarnissaq, taavalu aamma qanoq nerisassat qanoq pikkorinnartigisinnaanersut soorlu qallunaatut taasarpaat, man kan øge performance, qanoq ja, takutitsinerusinnaalluni taamannak. Aap. Steen, illit aqartarneq kiisalu sinnassaasarnermut tunngasumik atuakkiorputit. Qanoruna taanna isumassarsiaq pinngorami? Aap. Imaattoq nunatta atuateqarfiani suligallarama, upernaaq ilaanni aasalerneraniunngikkuni una silataatunguna atuakkani tunialluta taava eqqumiitsuliortoq Camilla Nielsen ornigukkami uannut taava atuakkat taakkua qimerluataarlugit. Taava qanoq pinerpoq oqaloqatigileratta, eqqaamanngilara aqaatit eqqartuleratsigit. Taava oqariasaarama immaqa atuakkiorarni tamakkua pillugit. Ilaa. Immaqa suleqatigiissinnaavugut. Taava taamaalluni aallartippoq taava kia ilimagaat ukiut taama amerlatigisut ingerlaneranni piviusunngorleriataassasoq tassa ukioq manna naatsorsuutigimavara saqqummernissaa. Kisianni aamma suliangaatsiaasimavoq kisianni aamma assut soqutiginarluni. Pissanganarpoq assut uterfigeqqikkumaarpatsigit. Tassa erniinnaarannguaq. Steen, illit atuakkioraluarlutit arlaannik timersuuteqartarpit ulluinnarni? Suu. Sunamita? Ukiut qulit sinnerpakka massakkut fitnessertarlunga aamma inuumarissaataarnermik kisianni aamma suli taanna pinnginnerani aamma nammineq inuusunnerugallarama timersortarnikuullunga arsartarnikuullunga badminton suloqarneq taavalu aamma taekwondo aallutaarinikuullugu taamaattumik inuuninnut aamma mikisuullungali ilaanikuuvoq timersorneq aamma taanna pinngitsoorsinnaallugu taava ukiut ingerlaneranni allanut saallungalu taava kisianni aamma suli aallakkusullugu fitnessertarpunga taava qasujaallillunga, qasujaalliniarlunga timersortarlunga. Aap. Arlaatigut eqqarsaatiginikuuvugut nerisaqarnerup tungaatigut peqqinnarnerusunik nerisarnissaq taamanikkut timersornerusarallaravit. Ilaanna taanna allaqqulaarsinnaanngilaq soorunami makkua nerisassat periaannaat tamakkua pinaveersaartillugu naak taamanikkut inuusunnerugallarama immaqa pivallaanngikkaluartoq kisianni takussaasarpoq soorunami kisianni aamma taakkua aamma nerisassat soorlu makkua timiusiat, imaattut tallit qanoq taasarpaat, iluaniittartut taakkua naanut iluaqutaasinnaasut. Issiassaasartut. Aap, taakkua. Aappi. Fibereqarluartut. Fibereqarluartut. Suu. Imatut taama kisianni aamma soorlu qaqortuliat makkua qaamanerusut meeraalluta sungiusimasarpugut kisianni taarnerusut aamma paasigakkit peqqinnarnerusut nerisalerlugu. Taamaattumik ilaasimavoq, aap, taanna aamma peqqissumik nerinissaq aamma nalunnginnatsigu kaangisorpallaarut allatulluunniit taava puallapallussinnaasarluta. Emilia, tassa ilissi ippassaaneeraannannguaq taamatut oqaraanni meeqqanut U12-inut pisoqartitseqqammerpusi, qanorpiaq una taamatut aaqqissuisimasusi? U12 aamma U13-it. Aap. Børnecuppertitsivugut Maniitsormiut Kaassassummiut tikipput sisamanngornermi sapaat ilanngullugu unammisaqattaarlutik. GSS Håndboldiminngaanniit una akisussaaffik aamma paareerusukkatsigu. Meeqqat timersortiinnarnagit peqqinnartumik aamma inuunerulernissaat tassa toqqaassiillugit, paasitillugit suut toqqaraanni timersortartunik suna imarineraa taamannak. Taamaasilluta ataatsimiittajuuleratta børnecuppillugu qanoq ingerlanniarnersoq aaqqissuussaq qanoq piniarneripput. Siulittaasutta piumasaqarfigivaatigut, ujartuissasugut kinamita saqqummiisinnaava qanoq iliussuugut, qanoq ingerlassava. Taava GSS Håndboldimi suleqatigeerralluta vidensdelerilluta, oqaloqatigiilluta, isumasioqatigiilluta, meeqqat atuarfianni læringsmålit nerisaqarneq pillugu, timersorneq pillugu, taakkua aallaavigalugit sanasimavugut, ataatsimeeqattaarluta ilinniartitsisoq Pipaluk Møller peqatigiiffimmi aamma peqataasartoq. Ja, tassa takusinnaavagut massakkut aaqqissuussap ingerlaneranni uku assit. Ja. Susoqartoruna? Uani meeqqat issiaviit aajuna akornanni gruppikkaartippagut, holdit pingasuugamik, Kaassassuk, NUK aamma GSS. Taava unammisaqattaartut akulerutsikkusukkatsigit aamma una kammagiinneq aamma aallutareerusukkatsigu ikinngutitaartorneq aamma ila timersornermut ilaagami. Eqimattakkaarlugit avippagut, suleqatigiissillugit taamannak, saqqummiivigivagut naatsumik meeqqanik tulluarsarlugu, paasinartumik, pissutigalugu meeqqat ila timersortartuaqqat timersoriarput, atuariartunngillat. Kisiat una imarisaa pingaarneri uagut aallaavigivagut, orsoq, fedt og kulhydrat og protein, qanoq agguataaraanni nerisaqarnermi qanoq atorluarsinnaanersut. Taava Najaaja Lyberth, assammik arsarluni allanut, nunanut allanut unammiartortartoq. Taanna qanoq timitaliisoralugu imannak saqqummiilluni aamma qanoq nammineq inooriaaseqartoq eqqarsaatigisarpa, ilumut pingaaruteqarpa. Taanna nammineq aamma soorlu makkua sininnerit, iluamik soorlu sinippallaannginnerit, tamakkua aamma nammineq saqqummiuppai. Aap. Meeqqataa takusinnaallugu ilumut pingaaruteqarpoq. Taava uninngaannaannginniassammat meeqqat imaattortippagut, aktiviteteqartippagut aalallutik, suleqatigiillutik una holditut, kammalaatigiinneq kisianni aamma soorlu aajuku meeqqat takusinnaavagut, stafettertippagut, gruppinut qulaluanut averiarlugit. Taava ukua fedt, kulhydrat og protein, peqqinnanngitsut, peqqinnartutaallu ikkullugit. Taava arpariarlutik ikkuttarlugit. Suna soorlu ikkuttarlugit? Soorlu assitalernikuuakka, ukua plakatit nammineq sanaarinikuugatsigit. Soorlu miatagooq avocado, suua, peqqinnartuua, peqqinnanngila, sumut ikkussava, kulhydratiua, proteiniua. Taava soorunalimi ilaanni nalorsarput. Aamma ajunngilaq. Kisianni pissarsiaqarfigisimavaa takuneqarsinnaavoq. Aamma eqqarsaqqaarlutillu pillutik inequnarami assut. Ja, tassami aamma inersimasuugaluarluni nerisat ila qanoq suunersut immaqa eqqarsaatigineqarneq ajorput. Taava qanoq meeqqanut ilikkarteqqaarpisigit tamakkua nerisassat assigiinngitsut soorlu orsoq, kulhydrat taamatut? Qanoq iliorpisi? Paasitillugit suunersut, assitalerlugit, ukua kulhydrat paasitillugit, nå, qanormaa pasta, riisi, tamakkua taamannak assitalerlugit taavalu puugutaasaq titartarlugu, takullugu titartarlugu imannak puugutaasaq iluani imannak annertutigissooq, agguaakkuutaarlugit taamannak unammilertillusi, aqaguani unammilerussi kulhydrat annertunerulaassooq, unammereerussi protein annertunerulaartillugu, soorlu taamannak assitalertillugu. Taava taamaaseriarlutik aktiviteteqareermata. Isumasioqatigiillutik assitalerakkit aamma imminut soorlu naqqissinnaallutik, nå, kukkusimavugut, taava taarserlugu taamannak. Taava qujanartumik tapersersorneqaratta Brugseniminngaanniit. Brugsenit peqqinnartunik nerisassanik sassaalliuteqarluni. Meeqqat taanna nammineq peqqinnartunik toqqaasinnaallutik taanna nereqatigeerallutik peqataasut tamarmik. Aap. Assorujuk nuannerpoq. Aap. Taava nerisassat suut tassani sassaalliutigineqarpat? Sandwichiliorput, taava sandwich ukua eqqaaneratut taarneri, fiberitallit. Taavalu dressingeqalaarluni orsoqartussaammat nerisassat. Soorlu meeqqat taamani isuma imaattorlugit. Nå, eqqaamavisiuk tamakkoqartussaq. Taava neqerpassuit, kapisili pujuugaq, manniit, kukkukuut, naatitarpassuit, aamma ukua grøntsagit, nammineq sanasinnaallugit, immussuit tamakkua, taavalu qaqqortarissat ilaalu ilanngullugit, taavalu imeq. Taava aamma immaqa paasititsiniaassutigisimassavarsi qanoq pingaaruteqartiginersoq imertorluartarnissaq. Ja. Najaajap erseqqissaarutigisorujussuuaa tamanna. Nalunnginnatsigu ila kiagukkaangatta timeq, imeq aniatittaraa. Taamaammat aamma tamakkuararpassuit aamma GSS-imi peqatigiiffitsinni suleqatigiittorujussuusaratta immitsinnut ataqatigiilluta, suliaq annertoorujugami aamma. Taava soorlu ingerlanitsinni, qanoq, siulittaasutta ilaat, siulittaasup ilaat nikuilluni sukkut aamma eqqaallugit, energidrikki ilaatigut aamma eqqaallugit qanoq ajortiginersut, soorunami aamma sodavandit, aamma sodavand zero-ugaluarpata makku sukkoqanngitsut, sooq imissannginnerigut. Tamakkua immitsinnut ataqatigiilluta nuannersumik ingerlalluni. Ja. Ernumassutigilaarnikuugaluaratsigu ila timersortartuaqqat issiaannarlutik. Ernumalluta piumassuseqarpallaassanngitsoq kisiat pikkorissuarput, tusarnaarluarput, nuannerpoq assut. Aap. Pissarsiaqarfigisimavaa assut aamma nuannisaqatigiikkamik. Aap. Stine, illit qanoq oqassuugut, avataaninngaanniit taamatut suliniuteqarsimanera tusaallugu qanoq igaajuk? Isumaqarpunga isumassarsiaq taanna torrattorujussuusoq aamma tassa apeqqutigissamaarniarlugu, meeqqammitta taamatut peqqinnarnerulertunik nerinissamut qanormita igivaat, qanormita tiguaat, kisianni aamma tamatta allaqqunneqarsinnaanngilaq taanna, peqqinnarnerusunik aamma makkua atugaanermut aamma ilaa nunatsinni soorlu makkua nerisassat tigoriinnaat fast food-ikujuit allallu aamma nalunngilarput aamma nunatsinniinnaanngitsoq kisianni aamma Europami soorlu puallariartortut inuit amerliartorput aamma taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq saniatigut aalasarlunilu aamma peqqinnartunik nerinissaq aamma aqqutissaalluarsinnaammat aamma taakkununnga qanoruna, peqqinnarnerusumik aamma isumaqarnerusumik inuuneqalernissaq taamatut eqqarsarpunga. Tassunga tunngatillugu. Aap. Taamaattumik amerlanerusunik taamaattunik aamma piffinni illoqarfinni allani aamma taamaliortoqarsinnaassuuvoq immaqa. Ja. Taamaattumik GSS-iminngaanniit siunissami aaqqissueqqissamaarpisi immaqa tusagaqarpisi illoqarfinni allani klubbit allat isumassarsiorfigilluarsimagaasi? Ja, sungiusaq imaaligattaana GSS håndboldiminngaanniit meeqqat spørgeskemamik tunillugit apersorlugit krydseriaannarnik atertik allappaat, klubbertik allappaat. Taava imanna apersorlugit ullormut sodavandi qassit. Tamakkuararpassuit apeqqutit. Kisianni aamma una nalunngiliuk, ullumi nerisatit aqagumut unamminernut skråstreg sungiusarnernut sunnioqataasinnaasut tamakkua. Taava eqqarsartinniarlugit meeqqat qanoruna uanga piniartunga siunissami timersortartoorusukkuma ila tamakkua immaqa annikinnerusariaqarput peqqinnanngitsut. Taakku spørgeskemaat avippagut, taava sungiusaasunut tunniullugit. Taava qujanartumik sungiusaasut aamma nammineq aperipput, plakatit ukua pisinnaanerlugit. Ilaatigullu aamma taakku spørgeskema misissuataarlugit. Ima unaannaassannginnami meeqqat tusagaqarpat tassa. Neriukkatta sineriammi siaruaassasoq imannak pineq. Taavalu suleqateqarusukkatta aamma soorlu nammineq aamma Paarisa ujartuiffigivagut ukua Kalaallit Nunaanni de 10 officielle kostråd. Paasiniaaffigalugu ulluinnarni suna. Nerisaqarnermut siunnersuutit qulit. Ja, aap, taakkua. Sunaana aallaaviuniartoq qanoq ingerlariaqqinniarpugut. Taava meeqqat aamma qanoq taassuma kalaallisut. Ambassadøriutikkusukkatsigit. Aap. Maligassiuitillugit. Ja. Immaqa meeraqatiminnut. Meeraqatiminnut kisianni aamma angajoqqaaminnut. Ilaqutaminnut Paarisaminngaanniit tunisippugut ukua plakatiaqqat, magnetit, indkøbslister, soorlu pisiniarnermut allattuiveeqqat, qungasequteeqqat, tamakkuararpassuit nassarpaat angerlarsimaffimminnut immaqa oqarsinnaapput: Anaana, ukua peqqinnarnerulaaq, ukua ilikkarnikuuakka peqqinnartuusut, immaqa taakkuninnga pisiniarsinnaavit allattorlugit. Soorlu tamakku timitalersorlugu suliniuteqarusukkatta. Una peqqinnermut nerisaqarneq oktoberimi aallartisarparput maani Nuummi Sermersooq Kommuni håndboldskolertitsimmat. Tassani aallartisarparput. Annikitsuugaluaq kisianni aallartisarparput. Taamaannak annertunerulerluni. Nalunngilarput GSS-imi siunissami aamma ingerlariaqqissalluta arlaatigut ujartuilluta. Suliarujussuugami, qujanartumik suleqatigiillaqqikkatta peqatigiiffiup iluani ataatsimiittaarlutalu nuannisaqatigiilluta suliarivarput. Kisianni suliarujussuuvoq. Neriuppugut taperserneqarsinnaassalluta, sanariikkanik peqartuuppat qanoq iluaq. Ukua nammineq suliarigatsigit. Atuartitaanermulluunniit makku kulhydratit pillugit tamakkua peqannginnamiluunniit taamaammat nammineq ilisimasagut aallaavigalugit suliaqarsimavugut nammineq. Yes. Qujanarujussuaq taamatut oqaluttuariartorsinnaagavit. Ilissilu. Massakkut avannarpartilaassagatta tassa Avannaani Uummannarmiut Uummannallu sulluani najugallit Uummannami aprilip 22-ani inuit pinnguaataannik unammillutik aallartissapput. Tassungalu tunngatillugu paasiniaavugut. Manna timersortarfik sisamanngorpat aprilip 22-aniit inuit pinnguaataannik unammisaqattaarfiulissaaq. Pissangaqaanga assut piareersarujussuarnikuuvunga tassa GM-ertussaagaluarput 20-mi kisianni corona pillugu unatsinneqarnikuugami. Peqatigiiffik Arctic Sports Uummannaq 1900-kkut naalernerani peqatigiiffittut aallartissimavoq. Ukiunilu makkunani soqutigineqarnera annikillinikuugaluartoq. Ukioq 2019-imi GM-ip kingorna ikaliartoqqilersimapput. Ingerlarujuuginnaavinnikuuvoq, coronaqaraluarmalluunniit sungiusarneq taanna ingerlatinniaannaavinnikuuara. Uummannami inuit pinnguaataannik unammisartut peqatigiiffit marluupput. Ukioq 2019-imilu kingullermik unammiuaartoqarpoq. Taava unammiuaarneq Uummannap sulluani 2019-imi aprilimiuunarpoq ingerlannikuuara tamaani. Tassanili unammiuaartoqarmat suli unammiuaartoqaqqinngilaq. Steffenip Arctic Sports ukioq 2012-imi pimooruppallaarnagu peqataallatsiaannartarluni aallartippaa. Taava kisianni angusakka qaangertaqattaaleriarakkit immaqa 14-imi. 14-imi aatsaat pimoorullugu aallartippara. Steffenip timersuutit assigiinngitsut soorlu arsaanneq, nerrivimmi arsaarneq, karatilu siornatigut misilittareerpai kisianni. Imatut angusassartaqanngitsut isigigakkit soorlu. Taava inuit pinnguaataat misileqqaarakku tukertaarinerni soorlu portuligaluttuinnarsinnaavugut qanorsuarluunniit træneraangat suli portuliartoqqissinnaavugut. Taava taamatut angusassaq qaangerniarsariinnaavissinnaallugu. Inuit pinnguaataannik Uummannap sulluarmiut tassa Ikerasammiit aamma Qaarsuniit unammiartussaapput. Arctic Sportsip sungiusaasuata unammisussaatini piareersimanerarpai taavalu. Pissangapput, erinisupput aamma 20-mi unammersuartoqarnikuunnginnami ukioq manna massakkut pilivissoq sisamanngorpat erinigisorujussuugaat. Covid-19 peqqutaalluni siorna 2020-mi GM unitsinneqarmat Steffenip sungiusartarnini ingerlatiinnarsimavaa. Tamatumuunalu unamminissap tungaanut aamma piareersarluarsimalluni. Qasujaallisarnerit ingerlaneq ajorpakka. Taamaallaat nukkassarnerit soorlu oqimaatsut kivittarlugit taava oqimaaligaluttuinnartinniarsaralugit. Imatut oqilisanngilanga, oqilisanngisaannarpunga maannakkut. Timersoqarnerup kingorna imminut iluarisimaartarpoq. Angerlartarpunga angusaqarnikut misigalunga taava siniliarnerusinnaallunga. Arctic Sportsimit unammeqataajussaq 13-inik ukiulik Lars Momo aamma piareersimavoq. Annernaveersaarnikuuvunga allallu timersuutit uniktikkallarnikuuakka Arctic Sport kisimi aallunnerullunga. Lars Momo aatsaat unammersuaqataalinnginnami pissangavallaanngilaq. Sungiutit pajoreerat unammisassakka sungiusimareerlunga tamannartaa pissangassutigivallaanngilara. Nuannerunaq. Arlaatigut ilissi inuit pinnguaataannik misiliinikuuisi imaluunniit suleqataanikuuisi, Emilia? Misilinnikuunngilara. Kisianni aallaqataasarnikuuvunga. 2019-imi Qaqortumiimmata, 2018-imiunngikkuni 17-imi Ilulissaniimmata aamma tassani suleqatigivakka. Aap. Illimmi Stine? Naamik, nammineq aamma misilinnikuunngilara kisianni taekwondomut tunngatillugu soorlu taanna qummut tukersineq misilittarnikuuara kisianni taamaakkaluartoq isumaqarpunga aamma inuit pinnguaataasut soqutiginartut aamma qanoruna, pikkunartorujussuusarput malinnaavigissallugit aamma immikkuullarissumik aamma taakkua timersoriaatsit allaanerujussuit ila nalinginnaasuninngaanniit. Aap. Tassa massakkut Uummannamut toqqaannartumik attaveqarnialerpugut. Tassa attaveqarfigisassarpullu tassaavoq Arctic Sport Uummannami sungiusaasoq aamma unammisaqattaartartoq. Unammisaqattaartussanik aaqqissueqataasoq Elias Jeremiassen Quist. Aqaguagu unammisaqattaarnerit aallartissapput, pilersaarusiornersi sumut killippa? Massakkumut pilersaarusiut ajunngitsumik ingerlapput. Tassa piareeqqinnaalerpoq. Aap, tungaanut pilersaarusiornersi qanoq ingerlasimava? Ilulissanut aallartussaagaluaratta taava nalunaarfigineqaratta Uummannamut nuunneqartoq Sisimiuni ingerlanneqarsinnaajunnaarluni Uummannamut aaqqissuinissaq tusaratsiguli ingerlaannaq piareersarluarneq ingerlalernikuuvoq. Aqaguagunnguaq tassa aallartittussaavoq. Peqataasussamik tamarmik tikippat? Ikerasammiut tamarmik tikereerput, Qaarsormiut aqagu marluk kingulliit tikissapput. Aap, tassa imaappoq tamarmik tikissinnaapput aana. Ija, suu. Unammersuarnerit sumiiffinni assigiinngitsuniit ingerlanneqartussaanerat pilersaarusiornissinnut qanoq unammillernartoqartigitisimava? Soorunami unammillernarpoq, una immikkuullarissumik unammineq ingerlanialermat, imminnut ataatsimut imaat tassami. Ataatsimooratik ingerlasussanngoramik. Aap. GM soorlu suut taava unammissutaassappat? Pissittaarnerit annerusumik ingerlassapput. GM-ernissarmi nalunaarutigineqarmat piumassusermik qanoq annerulersitsiva? Annerulersitsitsigiva? Sungiusakkakka eqqarsaatigalugit qiimmallattorujussuunikuupput taavalu erinisullutik, iluamik Tassami ingerlaannaavinnikuuvugut sungiusarluta. Taava imaat tusagartik najoqqutaaralugu qiimmaallattorujussuunikuuvoq. Aap, Arctic Sport Uummannami sungiusaasoq aamma unammisaqattaartoqarnissaanut aaqqissueqataasoq Elias Jeremiassen Kvist, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, unammilluarisilu. Qujanaq, qujanaq. Lækkele. Lækkele. Pikkele. Avanguju. Ii. Nikolaj Benjaminsenip Facebookikkut toqqaannarluni tassa liverluni uannga inequlluni aqarnera piffissami kingullermi ussataallualaavippoq. Aqqartoorlu aallakaatitap naalernerani oqaloqatigineqassaaq. Halorniakki. Nå, Lækkele Steen Jepsen takuarput puiseerannguaq aqartittoq. Illillu massakkut aqarneq sinnassaanerlu pillugit atuakkiorlutit. Aap. Una Lækkele aamma illit tusaamaviuk? Aa, ilaana. Suliffitsinni kingullerni tilbagekunerma ilarput ullaakkorsiunnguatsiarunarluta takutikkamiuk tamatta susoqartarneq sunaana pillugit illartaqartartoq, aarimmi sunaaffa puisinnguaq pillugu taamatut aqarsisoqartoq, taava paasigakku assut aamma qungimmeqaanga aamma illarluta illaqatigiinnarlugu suleqatikka. Aa, illimmi Emilia, aamma illit taanna takoreersimassavat? Ja, takuara. Aqarnermi illit arlaatigut aqartarpit tassami? Ilartarpunga suu. Ja, tassa illit aqarneq pillugu Stine atuakkiassannut misissuininni sunik aqarneq tunngavissisimaviuk? Aa. Taanna tunngavia ilaatigut unaavoq immikkuullarissuunera aamma soorlu aallarniutaasumik eqqaakku taanna isumassarsiaq taanna takkummat eqqarsalernikuuvunga aamma taakku arlaatigut misissuiffigerusullunga aamma tamatta meeraallutali aamma kingornussiaagami aamma taanna aamma immikkuullarissuullu oqarnittut taamaattumik qanoruna soqutiginnilersimavunga soorlu qanoruna paasiniavigineqarsinnaassusaa taanna annerusumik taava kisianni aamma paasivara taakkua misissukkannit ilisimasat ikittuararsuupput saqqummersitat sammisaq taanna pillugu taanna uani soqutiginnilersitsivoq aamma aqaatini sinnaassaatinik tunngatillugu. Aap. Susoqarmanuna taamatut soqutiginnilersimavit atuakkiornissannut, tassami sooruna? Immaqa allaaseriinninneq nuannarigakku ilinniartuugamali Ilisimatusarfimmi allanilu immaqa aamma taanna alaatsinaanneq aamma ulluinnarni aamma ilaatigut arlaannik ilaqutariinni akuutilluta ulluinnarni eqqarsaatigineq arlaat meeraq aqarneqartut allatullu ilaaginnartutut ilaqutariit iluanni aamma soorlu paniga eqqarsaatigalugu mikinerugaallarama aamma aqarneqartartut aamma ilaatigut taakkua peqqutaallutik soqutiginninnut taanna pinngornikuuvoq. Aa, illit nammineq aqartarpit? Aqaateqalaarsinnaasarpunga paninnut. Kisianni aamma malugivara misissuininni angutit aqarpiartanngillat, aamma takutitanngilaat angutit meeqqamut arlaannut ernutamut ulluunniit arnat atornerusarpaat immaqa aamma arnanut nalinginnaanerusuugami aamma ajornannginnerummat tassami oqarluinnarluni taava kisianni angutit takutippallaarput kisianni aamma paniga aqarsinnaasarpara aamma oqalukkaangakku. Emilia, illimmi taanna arlaatigut maluginiarnikuuiuk soorlu Stine oqarpoq angutit taanna pigisorsuunngikkaat. Ilumoorpa arnat, illit aamma maluginiarnikuuiuk arnat aqarnerusartut angutini sanilliullugit? Taamanna oqarmat. Angaaraga eqqaavara. Anaanama ania. Aqartorujussuusarnikuugaatigut. Kisianni suu ilisarisinnaavara una angutit aqannginnerusartut arnaninngaanniit. Taanna oqariarmat aap, takusinnaavara. Aap. Suu. Yes, tassa uterfigeqqissavarput taanna aqartarneq, massakkut toqqorsivimmiit aqartumik tusagaqassaagut, tassa Kaala Reed Sigurdsen Ikerasammiu aqartoq tusassagatsigu. Anavi, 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 torlua, immiussimanngikkaluarpat, anavi pattangia, nipillersimanngikkaluarpat, suli tusarnernequsami, aqaaseqassagaluaravit, kitikitatta, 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 ernutannguara, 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 aanannguara, pikkorittoq, pikkorittoq, aanannguara, pikkorilaatsittoq, qujanartoq, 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 aanannguara, pikkorilaatsittoq, aanarpit, aanarpit, aanarpit pattangia, aanarpit, aanarpit, aanarpit pullattangia, qujanartoq, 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 ernutannguara, pikkorittoq, pikkorittoq, qujanartoq, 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 ernutannguara, pikkorittoq, pikkorittoq, ilaana pikkorittoq. Ai. Naa. Aa, soorlu aqartilluni. Nuanneq. Assut. Stine, arlaatigut taamatut atuakkiornialeravit, qanoq ilillutit aallartippit sunik aqaatinik ujartuivimmaqaluunniit soorlu una tusariigarput raatiuni immiussaq. Aap. Tamakkunani tigooraavit immaqaluunniit qanoq? Siullermik aamma taanna qanoruna ilikkarluarnikuuakku allaaserninnermik aamma inuiartunngallaata arlaannik suliamik suliarniaratta taava siullermik misissuisimagunga internetti atorlugu aqaati pillugu ujartuillunga. Suunukua qanoq amerlatigippammita nutaanerusinnaasut aqaati pillugu allaaserninnerit. Kisianni aamma paasivara amerlanersaat avataaninngaanneersunik allanneqarsimapput. Aamma taanna uani soqutiginnilertitsivoq uagut nammineq oqaluttuarisatsinnik pigisatsinnik misissuisinnaasumik aamma allaaserinnassanik isuma aamma taamaalluni takkuppoq aamma taakkua suli nunatsinni amigaataaqigamik naaq qujarunnaraluartut allamiut aamma pillugu nunarput pillugu assigiinngitsunik misissuisarsimasut kisianni aamma taakkua najoqqutaraluakka kisianni aamma KNR-eqqinnaarami nammineq saaffiginnikuuakka aamma tassani ilaatigut annikinnerupput kisianni aamma Kaali aamma atuakkiani ilannguppaa aqaataani ilaatigut ilanngussillugit aamma taakku nuanneqigamik. Taama taakkua najoqqutarinerullugit aamma minnerunngitsumik atuakkiat nunani allani aamma qanoq allaaserinnittoqarsimasoq soorlu naggueqatitsinni aamma taakkua qanoq atugaatiginersut taakkua pillugu aamma misissuillunga, aamma, aap, nassaarsimallunga aamma. Aap, soqutiginarpaloqaaq aamma oqariaravit ila nunatta avataaneersuinnaat amerlanerit uagut pilluta kulturerput pillugu allaaserinnittartut. Qanoruna allaanerutigisarami nunatta iluaninngaanniit allaaserinnikkaangat avataaneersuni sanilliullugu. Aap. Assersuuteqarsinnaavunga atuakkiani aamma ilanngussaqarpunga qanga 1900-kkut aamma sioqqutillugu ilisimatuut nunatsinnut takkuttarsimapput William Thalpitzerikkut allallu aamma misissuiartorlutik taava taakkua nalunnginnatsigu aqaatsit nammineq pigisatsinnik tuungami taakkua privatiullutik taamaattumik taakkununnga ilaatigut immiussiartortarsimapput kisianni aamma ajornakusoortarsimavoq aqartoqartillugu orniguteriasaassalluni immiussalluni ilaatigut nalusarpaa aamma immikkuullarissumik qaqugu immiussisinnaanersoq kisianni aamma immiussigaangamik aamma taakkua atuakkiani allatut paatsuunganartorujussuusarsinnaapput aamma taakkununnga kulturerput ila mileqqugut nalugamikku taamaattumik ilaatigut nutsipajaaginnarlugu allattarsimallugu oqaatsit paasiuminaattut taama uagulli ila tusaallugit paasiuminarnerusinnaavoq allaaqutigivaa taanna allamiuninngaanniit misissuinerminngaanniit aamma uagut ila paasitinnerugatta aamma kulturerput ileqqunut tunngatillugu aqaatinut tunngatillugu nalunnginnerugatsigu taamaattumik qaninneruvoq aamma ajornannginnerulluni pulaffiginissaq. Aap. Taakkununngali allamiunut inornarnerulluni. Aap. Allaaqutigivaa taanna. Ja. Taava ila aqartittarput, aqaasarput inuit. Aqartittormi arlaatigut qanoq misigisarnersoq paasisaqarfiginikuuiuk? Ilaana. Meeqqat aqartikkaangamik ilai soorunami nuannaarsinnaasarput malugineqarlutik aamma pineqarlutik aamma pingaarneqartutut qujagisaallutik ila taamatut misigisarlutik qungujullutik ila aamma nassaarnikuuvunga aqartillutik natermi ulikartaqataalissapput immaqa nuannaarnama aana aqersisaqattaarnerma taamatut nuannisiinnarlunga, ulikartaqataalerluta taamatut nuannaralugu ilaa. Immaqa tammalaarlutik. Suu, allanngusooqat aammalu suli aqaqqilaarsiaq suli taamaaliorniassagunga ilaa. Kisianni aamma allaaneruvoq aamma meeraq alliartornermini aamma inersimi inuusuttuaranngoriartulernerani aamma aqarneqarpat. Taanna immaqa ittoornarnerusinnaassuaq assersuutigalugu ilaa ikinngutip ilagalugu taava aana aallartipporluunniit maani, uanga aqalerlunga asunik inuusuttuaraallugu taava qanormita ilaa uanga misigissuara aamma nassaarnikuuara tassani ittuulertarpoq aamma kanngugilaarlugu soorunami aamma aqaleraangama tulluutinngilaq meeraanngilanga massakkut aqassallunga taava ilaa aamma toqqortertarput immaqa iniminngaanniit allallutik tassa imatut kanngusunngikkaluarlugu kisianni tulluartinnagu, taanna arlariinnaat aamma misissuineq nassaarpunga ilanngussanik atuakkianik. Aap. Taava taamatut misissuininni aamma naammattoorpigit aqaavallaartoqartarsinnaanersoq. Aamma tassami. Aqaavallaartoqarsinnaava? Aap, aap, suu. Suli aamma soorlu anaanaq unissinnaanngitsoq ernini imannak panini aqartuarlugu taamatut taava ernera oqartarallarlugu anaana tassa naammalerpoq aqaqqissanngilarmi naammalu uanga massakkut inuusuttuarama inersimasuugut tassa naammalerpoq. Tamakkuninnga aamma assersuutinik ilanngussaqarpugut. Emilia, illimmi oqaasii arlaatigut ilisarisinnaavigit? Ja, ilisarnarpoq sualummik una inuusuttuaranngoriartornerma. Assammik arsartartuullunga inuusuttuararlunga eqqaamavara. Ilaanni mooreraangama anaanagaluunniit nilliassaq, nuu, qinngarneq. Taava kisianni aanaga Maniitsormioq. Maannakkut ulloq manna tikillugu. Taama immaqa takitigisumik takusatsitut aqartarpaannga oqarasuaatik ullorsiortillutik tamatigut. Siullermik, naa, ittoornaraangama maannakkut nuannariinnartarpara. Stine, illit taanna atuakkiat aqarnermut sinnassaanermullu tunngasoq, kikkunnut soqutiginarnerussava, kikkut pisiarisinnaavaat, taavalu sumut iluaqutigissavaat? Oqaatigilluinnassuara imatut, atuaruminartorujusussaavoq aamma kikkunnut tamanut sammisuusussaavoq. Minnerunngitsumik aamma nutserneqareerpat qallunaatuumut tuluttuumullu aamma nunamut allamiut kulturitsimik pillugu minnerunngitsumik aqaatsit pillugu aamma nutaat ilisimasat ilaalertussaassapput kisianni aamma nalunnginnatsigu aamma aqaatit immikkuullarisunik aamma tammatsaaliorneqartariaqarnera isumaqarpunga aamma atuakkiani taanna tikippara aamma tamanut iluaqutaasinnaammata suli aqaatit oqarnittut ulluinnarni ilaa atugaasorujussuuvoq kisianni nammineq aamma uagut ilisimasaqarnerulaalernissaq pillugu kikkunnut tamanut iluaqutaasinnaassuugut taanna aamma ilinniutaasinnaassuugut arlaannik nunatsinniinnaanngitsut aqarsisarneq pillugu kisianni aamma nunani allani qanormita aamma siuliani allaaserinnikkama killeqartillugu 1950-ikkunninngaanniit ullumikkumut paasisat assigiinngitsut aamma erinarsuutillumi aamma iluaniittarama aamma ilaatigut aqaatit allallu aamma ilanngullugit aamma. Aap, torrak, qujanarujussuaq. Massakkut tassa allamut saassaagut. Nikolaj Benjaminsenip Facebookimini liverluni puiseeqqamik aqaanera siammarterneqangaatsiarluni ussataallualerpoq. Taanna video maannamut 37.000-tingajariarluni isiginnaarneqareersimavoq. 1500 qisuariarfigisimavaat, 1600-riarlunilu siammarterneqarsimavoq. Takki una. Tikilerluta naammattuuga. Lakkele. Lakkele. Pikele. Avanguju. Ii. Lakkele. Avangi. Halorniakki. Ja, maanna Kujataanut tassa Aappilattumut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Nikolaj Benjaminsen. Aluu, Nikolaj. Tusaasinnaavinga? Hallo. Hallo. Ilaana. Susoqarsimanersoq una oqaluttuartilaarusullutit, aatsaannguaq tassa takuarput aqarpaluttutit. Susoqartoq una? Ja. Tassa una angalaaqammerluta tikikkiartornittunni naammattuugarput ineqigilerlugu ornikkimagakku kammassuarnut Christian Egedemut. Taava eqqarsaatiginngilara tikikkakku tassa assileqattaaginnassallugu pigaluarpara. Kisianni eqqarsaatimik tikimmanga sinerissamiitit kammalaatikka takusassilaarussullugu taanna film liveriutigalugu aqarlugu tassa taamani pivara. Aap. Sunaaffa taamani takorloorsimanngikkaluarpara aamma. Maannamut 37.000-eriarluni takuneqarsimavoq. Qanoq misigivit? Misigisimavit? Tassa nuannaaqaanngilaq, nuannaarneq annerpaaq uanga piginikuugakku annerpaartaa. Taava misigisimavunga qujallinga taamatukuluurtigineqarsinnaasimammat. Aqartarnerujussuit taanna suminngaanniit aallaaveqarpa? Taanna aqartarnera inuusuttuaranngornerminngaanniit pinngoriartorsimavoq, immaqa ittunninngaanniit kingornussarisimassanerlugu nalugallarpara maannakkuugallaraq, kisianni inuusuttunngoriartornerni assut aqartarnera sakkortusigaluttuinnarani. Nunaqqatitimmi aamma aqartaqaat, nalunngiliuk tamanna? Tassa nunaqqatikka amerlanerpaartaat nalunngisakka aqartartut arlaqaalupput. Taava uanga maani nunaqarfitsinni taanna aqartarneq atugaasukuluugami. Taava immaqa nunaqqatigiisugut amerlanerpaat aqartarpugut. Ullualunnguit matuma siorna Facebookimi qupperniliorputit maannamut 4200 malinnaavigineqalereerpoq. Sooruna? Taamani eqqarsaatigisimanngikkakkaluarpara una pilersissallugu. Kisianni ikiorneqarlunga taava maannakkuugallartumik taanna qupperneq sananikuuarput ikiorteqarlunga. Aap. Taannamit qanoq siunertaqarpa? Taamani ingerlalluaannassappat, eqqarsaatigerpiarpiarpiaannavippara pinngortissallugu nutaamik niuertarfeeqqamilluunniit pilersitsiumaarlunga. Pisut takutikkumaarpara qanoq ingerlanissaa. Pissanganaq. Tassa Nikolaj Benjaminsen Aapilattumiittoq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginniarinalu. Qujanarlu. Ja, nuanneq. Stine, takuarput tassa puiseerannguup aqarneqarnera, qanoq nuannersumik tigulluarneqartigisoq. Aap. Misissuininni aamma taanna illit naammattoorpiuk? Naammattoortarpiuk soorlu inunninngaanniit nuannersumik aqartittunik tiguneqartoq? Aap. Amerlanertigut ilumut nuannersumik tiguneqartarpoq, aamma una assersuut nuanneqisoq aamma nutaaliorneq oqarluinnarluni taamatut immiussisoqarsimanera aamma nuannersumik tiguneqarpoq, aamma inuttaata takutinniarpaa puiseerannguaq inequnartoq aqarusullugu, aamma taamaappoq soorlu meeqqeriviit eqqaanngikkaluarpakka, aamma meeqqerivinni aamma paasivara aamma misissuinikuuvoq aamma atugaasorujussuuvoq, aamma meeqqat ajunngilluinnartumik aamma aamma nersorinninnermik ila takutissaqartoq, taamaattumik meeqqat amerlanertigut tigulluartarpaat aamma qanoruna, meeqqat aamma paarilluarneqarnissaat eqqarsaatigalugu taamatut aamma soqutiginninnerput takutittarpoq taamaalilluta. Aap. Taanna aqartarneq kalaallit uagut inuit kulturianni pigisarput. Aap. Nunani allani misissuininni arlaatigut assinngusunneq iliortoqartarnersoq paasinikuuvoq immaqaluunniit uagut kiserluinnatta nunatsinni taamaaliortarpugut. Aap. Apeqqut soqutiginartoq, ilaatigut aamma paaserussimavara qallunaat aqertarnersut atuakkanik min tunngaviit misissuininni nassaanngilaat aamma eqqumiigisoq soormitaava takussaasoqanngitsoq qallunaat aqersinersut naamik imaluunniit kisianni aamma Europamiut naamik kisianni taakku allatut meeqqaminnik asanniinnertik takutittarpaat aqersinngikkaluarlugit kisianni naggueqatigut minnerunngitsumik arlariinnik assersuutinik nassaarpugut aamma meeqqamut aamma taamatut siunertaa assinguullutik aamma asanninneq aamma isumassiuineq aamma nersorinninneq meeqqanut takutikkusullugu arlariinnik nassaarpugut aamma atuakkianik aamma ilannguppakka taakku. Taamaattumik soorlu oqaatsit tungaatigut aamma aqaatsit tungaatigut aamma sinnassaat tungaatigut aamma assingusunik nassaarpunga naggueqatitsinni. Aap. Aqertarnermut taanna sinnassaanerlu pillugu atuakkiorputit. Sooruna sinnassaaneq ilanngussimaviuk? Aap. Ilaatigut misissuininni erinarsuutit akornanni aamma tivanerup iluani taakkua aamma ilaaseramik aamma assingusinnaangamik aamma meeqqat erinarsuutinik aamma sinnassarneqarneranni aamma meeraq qitiutinneqartarami atuagaq qitiutinneqarpoq meeqqat. Aamma tassani saniatigut aqaatit kisianni aamma sinnassaatit atorlugit meeraq sanilertinniarlugu aamma immikkuullarisuugami aamma taanna tamatta tamaat pineqarnikuuvoq meeraalluta aamma taanna ilannguukkusullugu aamma assingusunik peqarsinnaagami erinarsuutit eqqarsaatigalugit tamatuma aamma ilanngunnikuuara aamma soqutiginartillugu aamma taanna misissuiffigineqarnissaa aamma suli ullutsinni aamma atugaasorujussuugami tamakkua allatut aqaatit erinarsuutinik ilanngullugu aamma meeqqat assut qujagisaasorujussuusarami nunatsinni aamma takutittarlugu saqqummersitsineq arlalippassuarnik taanna atugaasarluni meeqqat qanoq pingaaruteqartiginera uagutsinnut soorlu nammineq uagut taamatut aqqusaarnikuullugit tamakku. Aap. Niperujoornermut taanna sinnassaaneq aqertarnerlu arlaatigut attuumassuteqarpat? Aamma, suu. Kujataaninngaanniit aamma niperujuutit pillugit aamma ilanngussaqarpunga, erinarsuutit aamma aqaatit pillugit aamma ilumut attuumassuteqarluinnarpunga aamma. Aap, tassa massakkut niperujoortumik takusaqalaassagatta Aasiammiu Kaala Matti 1974-imi niperujoortoq atagu takusaqarfigilaariartigu. Taava. Kakkaakannani pittuka sammi, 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 Quja. Naa. Qasuleq. Ja, aatsaannguaq 1994-imik oqarniarlugu 1974-imik oqartoorsimagami tassa aatsaannguaq takusarput 1994-ernisaa. Nå, Stine, tassa Kaala Matti aatsaannguaq takuarput alutornarluinnarlunilu nuannerpoq. Taamatut niperujoorutinik tusarnaarnissaq aamma illit soqutigisaraajuk? Ilaanni. Aamma imaattoq atuakkiani tassannga aamma ilannguttussaavara CD-raq atuagaq tunuatungaaniittussaavoq ilaatigut immiussatoqqat aamma nammineq CD-nik pisinikuuvunga tivanermi, aamma taama niperujuutit ilaallutik aamma takutinniarlugit saniatigut inuit atuarusaarnerminni aamma CD ikkussinnaallugu naalaarusaarlutik aamma qanga immiussatoqqanik soorlu aamma nutaanerusunik immiussanik aamma ilanngussaqarlugu. Aap. Taava niperujoorsinnaasut maluginiarikka qaqutiguulersimasut soormita? Immaqa apeqqutaavoq immaqa kinguaariit immaqa aamma periarfissat allaaneruleriarmata imaassinnaavoq aamma taanna ileqqulluunniit immaqa ingerlatinneqaqqissimanngimmata immaqa taanna peqqutaasinnaavoq niperujuutit immaqa aamma atugaavallaannginnerit ingammik taanna pingaaruteqarami ila meeqqaminngaanniit inuusunnerulernerminnut aamma taanna soqutiginninneq qanoruna ingerlateqqinnissaa pillugu imaassinnaavoq taanna peqqutaasut aamma makkua tusagassiuutit nutaat Facebookikkut allallu ila assut taakku sunniisorujussuupput aamma imaassinnaavoq aamma taakkua peqqutaallutik immaqa tamakkua soqutiginarpallaanngitsut atornissaat aamma immaqa ingerlateqqinnissaat. Aap. Pissanganarluinnartoq tassa atuakkiavit saqqummernissaa. Aap. Qujanaq pulaarsinnaagavit maanga oqaluttuariartorlutit. Illillu aamma Emilia, qujanaq pulaarsinnaagassi. Ilissilu. Kiisalu aamma Avannaaninngaanniit oqaluussagut toqqaannartumik qutsavigaagut, kiisalu aamma takusagut, takulaakkagut qutsavigalugit. Kujataaninngaanniillu aamma taanna oqaluussarput qutsavigaarput oqaluussinnaagatsigu. Tassa sisamanngorpat aallakaatitseqqissaagut, assigiinngitsunik sammisaqassaagut soorlu innarluutilinnut tunngasut saqqummersitsineq aamma kulturikkut pikialaartitsinerit killiffissarsiorneqarumaarput. Unnummut qujanaq, ajunnginniarisilu.